Hello guys, no ka:la Pankaj Mili YouTube channel appíngé kinda silo Ali A:yé Lígang, Ali A:yé Lígang kangkol guru ngoluk dolung so, no ka:tolu skip mapé guys. Supak si karam okai so ngo gíyalangkai kapé kapé bulukké bebostha isuji, no ka:tolu to guys. So ei karam okai bostu jega sé Ali A:yé ngolukké patil aginé patila gíta. Sé bona ngolukké Ali A:yé pati ka guys. Arang olop gíyalangkai guys. No ka:tolu to. Guys, supak finally gíyarak bong, no ka:tolu to guys. Kangkito kapé kapé kangkanam botaji guys. Langkanto gíyé guys. Ngolukké. O sé bong ngolukké prothom okai dé bong ido ap pitgor okai dé idung so bong idak guys. Supak sin arang gíyalangkai guys, ka:tolu to. Guys, supak ngolukké eg ajin tégala matak bong guys, ka:tolu to. Ngolukké eg ajin. Guys, ajino, ajino, ajino bai, ajino ngabong. Gílang. Ngolu lugdak, lugdak kung baru. Guys, kangkito, aip kangkandak jega sé. Bole school é. Kangkito. Supak si ngoluk baboi bulu suto aip maporung. Aidung ngoluk baboi. Aidung, aidung, baru aidung, aidung ngoluk sé Mising Ali A:yé Lígang na, Mising lok opun Ali A:yé Lígang na ngoluk patidung sé ngoluk school rongo munso field sé, orok légang. Ngoluk Mising lok dirurang kam pagi na ngoluk Mising lok asol biure sé por aru Ali A:yé Lígang. Édémpila ngoluk sé silok prothom budbar, fagunor prothom budbar ngoluk Ali A:yé patidung, orok légang. Ngoluk silo kapé pongkor ngoluk ba buar bura bur mang igo makung kap so boin nolu ka:begé silok longoso orok légapé. Sé YouTube channel so nolu ayo subscribe bilang aru channel bilang ngo rémo lugel maporung. Hey. Hey. Guys, kangkito kapé kapé kairuji. Pora. Sapora, sapora, ngolukké su, pikir ngolu bangso ligaru, Ali A:yé ligaru, orang légapé. Ngolu, sé, ngolu kato, siori, yamo, mama, kake, apa soru ngoluk légapé. Ngoluk sé, biu sé, silo, niti niyom, Mising lok niti niyom, biu sé, orang légapé, nolu. Silo, apa légapé. Ngoluk hukum silo, apa sako soru. Kato ngoluk sé jega sé kapirak din. Sé ngoluk rongo monso jega sé kapirak din orok légapé. Sé jega sé amin aku mun neol dolu dente orok légapé. Ngoluk dunia orok légapé. Ayo apa jega sé tini orok orok légapé. Sé Pankaj Mili ké YouTube channel subscribe bilang. Orok ka channel bilang. Ngoluk kato supak si juari pak soru, juari pak soru. Orok légapé nolu ayo apa. Ngolukké fagunor prothom budbare ngoluk Ali A:yé. Guys, olokké aina aina jegga langka jegga no ka:tolu to, idokké sin aina aipé aipé Ali A:yé patidung na, bulupa kangkol gíyé guys. Guys, olokké kapang irpé aku jega ko, jega ro pígéta bong koi lukoropé, gíyalangkai na ayo ka:tolu to guys. Supak sin ala gíyalangkaiye, no ka:tolu to skip mapé. Sabo, kangkané. Kangkané. I kapang irupé. Ngolukké Mising okko okko bostu ngo bomdak je léngkanna gírumanang. Kangkito guys. Supak sin léngkanto dia. Kangkito. Aiyopé kato guys. Kangkan dak aiyopé ayum dak. Aro sonam bomko bumrak soman ko sin léngkanna dia no katuluto guys. Solokké supak siyé kanam so ngoluk Mising okai dé. Potoka dé. Ipil sé ono alias sé. Kangkito kapo kangana. Pala ngoluk murong ukum dé. Guys, odokké supak video séwa bo appíng kamo like, comment, subscribe, share bilang odokké. Idé pore ngoluk kidak bone odokké katuluto. Aro next time video bye bye.